malaikat bagi yang terus. Masih dicerita tentang Bani Israel, tapi dalam Al-Baqarah di awal ini di penghujung cerita ini, lepas nanti ayat 124-25 dan masuk cerita tentang datuk nenek moyang mereka, yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Kalau Bani Israel khusus adalah anak cucu Nabi Yakub alaihissalam. Nanti selepas itu dah cerita tentang Nabi Ibrahim. Baiklah, di ayat 120 Allah mengungkap tentang isi hati orang Yahudi, terutamanya sikap mereka, termasuk juga Nasrani. Sebab di 120 itu walan tarda ankal yahud wan nasara hatta tabi'a millatahum. Dalam ayat ini dikatakan orang Yahudi dan Nasrani tidak akan senang kepadamu hingga kamu mengikuti agama mereka. Millah di sini jalan, cara dan pensyariatan Nabi, syariat terdahulu. Allah ungkapkan ini supaya kita umat Nabi Muhammad mampu membaca watak mereka, mampu menepis ini sikap kita, dan apakah langkah yang akan kita lakukan apabila berhadapan dengan mereka. Sebab kalimat yang dipakai itu kalimat ridha. Bila ridha itu dah menyangkut bahasa kasar saya lah, hati pegut. Ya, di cerita-cerita yang lain itu nampak sikap, perangai, tingkah laku itu dah masuk ke dalam. Dalam bahasa Arabnya pakai kalimat walan tardo. Mun saya terjemah itu tidak akan reda sama sekali. Pakai kalimat lan itu. Sehingga saya beritahu juga, kalau orang Arab ada lan abada, bahasa terjemah mantaknya. Mun bahasa kita nak mati-mati kucing mau. Itu kalau terjemahan mentak, mengkelakar lah. Jadi lan tarda itu sama sekali mereka tidak akan ridha. Dan itu dalaman itu. Angkal Yahud dan Yahudi khusus, wan Nasara juga termasuk Nasrani, hatta sehingga kita itu tattabi'a millatahum, ikut mereka. Walaupun kalau kita mendeteksi secara halus, Yahudi tidak akan menyahudikan, Nasrani akan menasranikan. Yahudi kita hanya di seleweng, tapi target mereka yang khusus, kita jadi pengikut. Mun bahasa lebih kasar saya, atau ya kerana dah mupok pergi pendalaman. Malam tadi pun baru balik dari rumah panjang. Bahasa keluar pelik-pelik. Yahudi mau kita jadi ukui. Tattabi'ah itu ikut, iktiba. Yang lawannya adalah kita iktiba Rasul, mengikut Nabi. Tapi yang lain mau iktiba. Sebab itu nanti sikap hidup kita, cara berfikir, cara bertindak, cara berbuat, gerak langkah kehidupan kita ikut mereka. Tanpa sedar, zira'in wa zira'in, langkah demi selangkah, tanpa kita sedar. Sering contoh yang sebut kita beritahu ketika nyambut tahun baru Muharram dengan Masihi. Ini sikap kita.
Saya secara pribadi sih nak nyalah siapa-siapa, tapi salah siapa-siapa. Tu. Mungkin kita nemu kalimat tu. Ayalah saya. Mungkin saya nak nyalah, si ada guna juga nyalah. Tapi memang ada salah. Jadi si mau nak salah siapa-siapa, tapi salah siapa-siapa. Siapa makan cabai, dia rasa masin. Dia yang rasa pedas. Ini tadi contoh. Kalau kita dah diterangkan tentang Yahudi supaya kita jangan mengikuti mereka, sambut jua tahun baru, letam-letum jua. Nyambutnya satu, letam-letum dua. Kelak si pandai nepis. Muharram, nyambut jua. Gini kita. Okay. Dan memang ada dibahas keras soal tentang menyangkut soal pegangan, menyangkut soal agama, cara khusus hidup, itu memang dilarang keras. Tapi signal sedikit itu saya petik. Kita ada salam. Kenapa sesama kita pun pakai good morning, good afternoon, good night? Kita meraihkan hari jadi kita dengan mengingat diri kita kepada Allah, mensyukuri umur yang ada. Kita pasang lilin, tiup lilin juga. Sikit demi sedikit lah. Zira'in wa zira'in. Langkah demi selangkah. Main game apa? Phase 1, stage 2, stage 3, udah. Yang nak masuk stage 5 itu, nak berhadapan dengan bos dah. Nang hero, nak dah. Okay, kalau zaman kami main ular aja dah. Main ular puzzle. Trak. Memang kami telefon manok anda. Kita dah main ketek aja nak. Nah ini 120 ini membayangkan tentang bagaimana harus kita bersikap, bertindak, berbuat. Allah dah ungkapkan perangai tingkah laku mereka. Sehingga Allah nak beritahu dengan kita, Kul inna hudallahu wal huda. Katakanlah petunjuk Allah itu yang petunjuk sebenar-benarnya. Allah dah bungkus rumus keterangan tu. Kalau mereka bersikap seperti itu, bagaimana kita? Petunjuk Allah ada. Bimbingan kita, pimpinan kita, Nabi. Rujukan kita, Quran. Kiblat kita, Ka'bah. Filosofisnya apa? Dimensi Tauhid. Itu artinya kiblat ke Ka'bah. Nanti kita akan jumpa ayat tentang pemindahan kiblat. Dan bagi Yahudi nak sakit hati bila kiblat dirubah yang asalnya ke Baitul Maqdis, sehingga sahabat pun juga berat. Walaupun Nabi sebenarnya si mau untuk berkiblat ke Baitul Maqdis. Itu Nabi suka bila kiblat dirubah ke Ka'bah. Nanti kembali kepada atas lagi Bani Israel, yaitu Nabi Ibrahim yang saya sentuh tadi. Sebab kita ke Ka'bah. Apakah kita melupakan Baitul Maqdis? Tidak. Sebab dia kiblat pertama umat Islam. Itu kita masih terikat dengan Baitul Maqdis. Disentuh sedikit Baitul Maqdis, umat Islam tersinggung. Apalagi misi terakhir apa? Donald Trump. Okay. Misi terakhir dia untuk memindahkan ibu kota ke Baitul Maqdis. Singgung gitu. Okay. Jangan kata Baitul Maqdis. Jakarta pindah ke Kalimantan aja, ada yang tersinggung. Mengatakanlah ibu kota kita tu pindah ke Belaga. Macam ni tak rasa orang kucing tu.
Pindah ke Belaga kita, hidup makan ikan baung, tak? Ikan baung murah. Malam tadi saya makan ikan lajung. Adik-beradik dengan labang. Sarapat. Okey, malam tadi paling unik. Saya makan sepanjang masuk rumah panjang. Nah, ini tentang bagaimana kita itu harus bersikap. Sebab itu walan tarta kal yahud wan nasara hatta tatabi'a millatum. Misi mereka memang. Sebab itu jangan heran nanti saya sebagai pendakwah, nanti bila umat ini digerak untuk ke sana, saya seolah-olah melawan arus. Contoh tadi Ustaz, salahkan nyambut hari jadi? Si salah. Si semuanya totally diikut. Tengah hari terit, lampu neon, lampu spot, masang juga lilin. Sebab saya ada insting lagi, lilin itu apa? Simbol api. Api itu simbol apa? Maju. Itu ibadah mereka tau. Api itu. Macam ni kita tu masang lampu pada hari raya sekadar meraihkan, silakan. Ya. Saya sih hukumnya sebagai sesuatu yang salah, sekadar meraihkan. Tapi kita bila dah memastikan harus jual rambut hari jadi maki api. Sebab itu larian obo-obo itu masih dalam saki-baki apa? Ibadah ritual untuk Majusi. Muja api. Yang moden sekarang itu muja matahari Jepun. Walaupun saya sih dapat menafikan Jepun dari sudut attitude, sikap kita jauh apa untuk meniru yang baiknya. Di sudut akidah kita si dapat ngikut. Okay? Tapi hal-hal lain dannya dah terbaik dah. Takat baik yang namanya teknologi, baik yang namanya budaya, sikap hidup dah. Menurut saya ngetek sikit aja orang di Kuching tu susah nak ngikut. Jangan kata nak ngikut, ngajak dah protes. Siapa buang sampah di industri 60 batu kelilin, mesti mau 60 batu, ambil 20 batu kelilin, panjang juga. Industri aja lah, denda 1,000 siapa buang sampah. Nangga, siap sih kita. Buang walaupun sejebis, bayar 1,000, nangga respon. Akan terbagi kepada dua, yang setuju dengan si setuju. Yang setuju siap untuk disiplin, siap untuk bersikap hidup. Kita mau jadi pembersih, bukan penyampah. Tukang sampah itu bukan yang ngutip sampah. Yang buang sampah, si pandai manage sampah, itu tukang sampah. Pandangan saya. Macam ni, boleh terima? Penyampah itu orang buang sampah. Bukan orang ngutip sampah. Kita beruntung ada orang ngutip sampah. Sebab kita oh, kasar dah Ustaz Suwidi. Saya nak orang sadung daya nang kedai ya. Kita penyampah. Sebab itu dalam sampah sikap kita apa? Manage sampah. Bukan Macam ni manage. Tap kita dah mengukur nak. Jangan terus pesit. Ya penyampah. Urus supaya nanti dibuang di tempat sampah. Makan gula batu. Jangan terus buang. Urus. Untuk dibuang di dalam tong sampah. Bermakna kita bukan penyampah. Kita manage sampah. Sebab kalau kita kaji nak sampah, si ada statusnya sampah. Cuma kita nyebut dajatnya sampah. Kalau dibetul benar-benar, betul susu ambil banyak, dapat dijual sih. Itulah recycle. Adakah sampah? Jadi value.
Sebab itu yang ngutip sampah saya si kata tukang sampah namanya. Orang yang ngurus perangi manusia penyampah. Ambil senang. Okey, jadi janganlah kita jadi penyampah. Oh, relax, kembak drive datang tiap apa? Drive thru. Terus tikam dekat luar ni dah tidak motosikal. Ini pahal tu. Makan tikam kat luar. Zaman buah sama saya pernah kena tu. Kulit rambutan tak tikam. Kulit durian tikam juga. Di keluar musim durian. Bayangkan mana yang kena, walaupun kena helmet, berasa juga. Kulit durian dah. Tapi jangan kita nganok durian. Nak durian berduri, bersih buah berduri, ada pasapahnya. Apa pasapahnya? Bila nya gugur, dia masih ada imbangan untuk mencekam ya durinya. Sebab itu dia tinggi. Saya kita nemu durian macam semangka. Itu semangka si berduri, itu falsafah. Masih ada kita nemu buah semangka ni tu, di atas tu semangka. Saya dah pernah nemu semangka di atas asal gugur, pok, pecah. Durian si asal gugur, belum dulu. Tahapnya mencekam, barunya berguling, walaupun masih ada springnya. Itu nganok durian, itu dah musim durian. Nunggu dah habis lagi. Okay, kembali untuk kita bersama. Allah merumus ayat ini dengan Qul inna hudallahu wal huda. Katakanlah tiada petunjuk itu melainkan petunjuk Allah. Wala ini taba'a ahwa'ahum ba'dallazi ja'aka minal ilm ma laka minallahi min wali'in wala nasir. Sesungguhnya petunjuk Allah itu adalah petunjuk yang benar, dan sesungguhnya jika kamu mengikuti hawa nafsu mereka, tadi kita kan dilarang ikut. Allah wadah. Ya. Tunjuk mereka setelah pengetahuan datang kepadamu, kita ada Quran menghabarkan, kita ada Nabi beritahu dengan kita, maka Allah tidak lagi menjadi pelindung dan penolong bagi kamu. Nah, itu Quran itu juga disebut sebagai huda. Ya. Selesai 120, masuk 21 minggu lepas. Di ayat 121, auzubillahi minasyaitonirrajim. Allazina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khashirun. Allazina atainahumul kitab, orang-orang yang telah kami berikan kitab kepadanya, mereka membacanya dengan bacaan yang sebenarnya. Yatlunahu haqqa tilawati. Ya, ada penafsiran di situ. Ulaika yu'minuna bi, itulah orang-orang mereka yang beriman kepadanya. Itu. Waman yakfur, barang siapa yang ingkar kepada kitab tersebut, fa ulaika humul khasirun, mereka itulah orang yang rugi. Dan barang siapa yang ingkar kepadanya, maka itulah orang-orang yang rugi. Seterusnya diterangkan tentang Allah memberi harapan kepada Bani Israel itu, mudah-mudahan mereka itu orang yang pertama kali diberi khabar tentang kehadiran Nabi Muhammad melalui kitab mereka. Dan mereka dengan kitab itu dibayangkan sikap. Sepatutnya mereka adalah orang yang membaca kitab. Cuma para mufassir mengatakan membaca kitab ini dengan 3 kategori. Itu bagus untuk kita tahfiz. Kategori pertama adalah membaca kitab tersebut. Kategori kedua adalah orang yang memahami kitab tersebut. Itu yatlu. Tala kalau dalam bahasa Arab itu mengikuti. Ya? Masih tahu dalam bahasa Melayu apakah sama juga? Coba ke tala dulu. Masih tahulah saya.
Tapi yatlu itu mengikuti tilawah, mengikuti baca, paham. Kemudian bila dikata mengikuti di sini, mengamalkannya. Ini 3 pandangan para mufassir. Sebab itu saya merumuskannya dengan apa? Tajwid, mahraj, taranum, itu baru 1 part. Naik part kedua, dokumen. Tadi technical. Sekarang dokumen hafal. Naikkan lagi dengan memahami. Maka di situ akan masuk kepada tafsir. Dan keempat, lepas tafsir diilmiahkan, mengambil pandangan ulama, dirumuskan dengan T yang keempat, tadabbur. Jadi yatlunahu, mereka membaca itu disebut sebagai haqqa tilawati. Membaca dengan sebenar-benarnya. Haqqa tilawah. Kita sekarang alhamdulillah dah tahapnya mula semakin menaik. Kalau Indonesia juga ada namanya sari tilawah. Itu dah kefahaman. Sari tilawah itu bila baca Quran ada yang terjemah. Itu baru terjemahan, bukan penafsiran. Okey, jadi kalau tahap ini kita lalui, insya-Allah barulah itu disebut sebagai haqqa tilawat. Betul-betul membaca. Macam kita belajar tauhid, benar kau belajar tauhid. Benar. Apal sifat 20. Kenapa kau masih beli 4D? Kan basar sama. Allah Maha melihat dan Maha mendengar. Kenapa kau beli 4D? Allah si nangga kah? Contoh. Itu hak tilawah. Bermakna apa? Oh, apalah jak sifat 20. Masih juga jelin 4D. Itu hak tilawah. Sebab itu nanti kenapa kita bercanggah, berlawan dengan Quran. Sebab kita naik step kalau main game dah. Stage 1. Cukup? Belum. Stage 1 baru ngelepah lagi aja. Stage 2 ada fokus terlawan. Kepung. Bila stage 3, target. Saya beritahu dengan perumpamaan buah kelapa. Kita ambil sabut, silakan. Ada manfaat. Ambil tempurung, silakan. Minum airnya, silakan. Makan buahnya, isinya, silakan. Apa cukup? Dah kenyang? No. Kita ada santan dan ada minyak. Ya. Ini sebab itu saya melihat di antara yang hafiz Quran, unik itu Hadi Hidayat. Kita tanya apa tentang Quran? Manusia dalam Quran, ianya madah. Kalimat manusia, an-nas, al-insan, al-bashar, ibad, bani Adam. Surahnya ayat tu, surah tu, ayat tu, surah tu, ayat tu, surah tu. Muka surat tu. Bawa satu kalimat manusia dalam Quran. Itu saya tergah sikit. Dah baca Yasin? Dah. Cuba jelaskan berapa peratus ayat astronomi dalam surah Yasin. Kalau dapat astronomi, bayangan untuk kita dalam konteks sains, itu kita tahu tentang bagaimana kita itu manfaatkan langit. Maka kita hantar satelit kita. Di situ wassama wal buruj. Ya, wasyamsi tajri. Itu apa itu? Berjalan pada orbitnya. Lambat NASA ya. 1400 tahun dulu Quran dah madah. Cuma kita baru tadi stage 1. Dia lepas tu ni raya. Tu saya kata, beritahu dengan Pak Imam kita. Nak cari transformer, ada dalam Quran. Nak cari handphone, ada dalam Quran. Orbit tentang
mencari tentang sebelum dunia terjadi. Quran dah memaparkan 1400 tahun dulu. Apa ceritanya? Teori Big Bang. Tapi Quran menggunakan konsep bunga mawar. Konsep bunga mawar itu bila pecah untuk ciptanya alam jagat raya ini. Di situ pecah ya. Saya nyukat. Oh, saya nyukat. 8 saat pecah, apa terjadi? 8 menit, 8 jam pecah, apa terjadi? 8 tahun pecah, apa terjadi? 8 juta tahun expand namanya, apa terjadi? Banyak lagi rahsia belum diungkap. Itu terjadinya batu, terjadinya besi. Kita baca Quran apa pada? Kami terbangkan besi. Ahli sains penimpala. Ini kayak kami terbangkan. Aku nangga dalam perut bumi ada besi, ada batu permata nak. Sebab kita masih ketinggalan. Quran cerita terbang tu apa? Sebelum bumi terjadi, batu permata, mutiara, besi, aluminium, pelimbun, zinc tu dulu ketika expand pecah, kadar panas bercampur dengan gas, maka terbentuklah itu. Sebab itu batu dengan berbagai jenis, besi berbagai jenis, duduknya di bumi yang dulunya pecah, terbang. Kepadatan, kepanasan, pecahnya, maka jadilah batu berbagai, besi berbagai. Jadi timah. Macam kita keluar nangga lava keluar daripada perut bumi. Munya dah bertahun apa jadinya? Lain tak batunya? Mun baru keluar? Lain je. Lava lain. 1,000,000 tahun apa jadi tadi lava? Lain. Dah itu orang madah tu. Batu apa tu? Batu nibung. Ya Allah. Bayangkan nibung jadi batu. Dah nibung keras. Nah, ini untuk kita bersama. Baik itu, cuma para mufassir mengatakan, pemikiran moden yang terkini, Quran berbicara tentang sains, tapi Quran bukan kitab sains. Oh. Lihat ya Ustaz? Iyalah. Dia bukan kitab sains. Dia kan cakap tentang manusia tu unik. Sains pun siapa melepas cerita. Quran cerita tentang macam ni kita dalam perut, alaqah, mudghah. Ini ayatnya kalau dikutip. Surah Mu'minun. Surah Al-Alaq ada juga. Alaqah, mudghah. Dari seketul daging. Sebelumnya lagi apa? Mani. Sebelum mani lagi apa? Tanah lumpur. Tanah pun ada jenis. Salsal. Turab. Tanah lumpur pekat hitam. Oh. Mana kalau cerita mani, itu selepas Adam. Kalau cerita turab, tanah, sebelum Adam. Oh, unik tak? Itu biologi kemanusiaan. Saya terus terang, mula berjinak dengan tafsir ini, rajin buka tu. Bila jumpa anak kata unik juga, manusia dalam Quran. Tu, macam ni keses terjadinya. Tu, ya Allah. Bayangkan, 30 juzuk, 114 surah, nak dibuka, penin. Saya cabar pagi tu je. Cek surat ayat tentang langit as-sama 30 juzuk. Surat berapa, ayat berapa? Dah dapat? Berapa igit kalimatnya? Sejuzuk apa? 30 juzuk. Kalimat langit saja. Buka dari baca awal. Alif, Lam, Mim. Berapa ayat langit dalam Al-Baqarah? Dalam Imran, ayat langit berapa? Ada lagi komparatif. Apa? Bumi. Oh. Bila umum gaji? Tapi kini itu dah ada teknologi. Senang cari. Dan itu ada pada Adi Hidayat. Berapa kalimat langit dalam Quran? Sibuk kata cerita dalam Quran langit. Mau ditanya Fatihah pagi tu. Yang dah belajar, okay, saya nanya. Bismillah. Berapa gigi huruf?
Ada yang tahu? Coba hitung. Ba, sin, min, alif, lam, lam, ha, lil, lam, ra, ha, min, nun, lil, lam, ra, ayam, mim. Berapa? Apa bismillah kan? 30 juzuk. Ulama dah bolah dah. Saya sih bingung, kena buka je tafsir. Berapa ya dalam Quran, berapa waw dalam Quran, dah dari bola ulama dah. Lambat tesis master kita. Pak kini itu buang bola tesis apa nak master apa nak semua. Malulah ulama dulu dah bola apa. Batanya oh bismillah ada berapa huruf? Coba. Ba, sin, min, alif, lam, ha, lil, lam, ra, ha, min, nun, lil, lam, ra, ha, ya, mim. Apa? Jicap kau. 19. Okey, huruf dah. Saya nanya berapa kalimat? Tadi huruf, baru bismillah. Kalimat berapa? Bismillahirrahmanirrahim. Signal yang belakang saya beri. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. 3 kalimat. Nah, di depan lah. Ya, Pak. 2. Maka semua kalimat dalam bismillah ada 5 huruf 19. Al-Fatihah berapa kalimat, berapa huruf? Oh. Allahu Akbar. Itu menyebabkan saya terus terang secara pribadi minat ke Quran. Saya orang Islam. Lahir Islam. Rupanya jauh dari Quran. Sehingga mau kita ditanya pun nombor Quran yang undang-undang hafal fasa-fasa. Mau ditanya nombor Quran kita siapa jawab? Cuba saya nanya. Surat pertama Al-Fatihah. Surat kedua, yang ketiga, 5. Yang keempat, yang kelima, Maidah ke-6, 6. Ketujuh, 8, dah mula. Deng. Al-Anfal. Ke-9, nama lain, Bara'ah. 10, 16, Nahal. 20, dah Penin. Toha. 30, Rum. 51, Az-Zariyat. 96, Al-Alaq. 114, mesti tahu juga. Tak tahu lagi. 114 surah lah. Kan? Ada kita miss? Miss. Itu saya kata, oh banyak lagi perkara. Itu sedang saya buka kelas sekarang. Earpiece. Kata pelan kita belajar. Kita dah lepas bencin tu. Angkatan Pancasitara. Ini dapat nak ingat semua. Tapi kita belajar. Yang kadang kita mampu. Jangan kita berhadapan dengan Allah. Beriman sih dengan Quran, beriman. Tanya juzuk si tahu. Tapi silah sampai ke siam lekat nanya berapa juzuk si beriman si dengan Quran. Nak reti beriman, haqqa tilawah di situ. Okey, saya tinggal cerita ya. Maka kita dengan Quran itu sendiri, kata dalam tafsir As-Sa'di ini, saya cuba kata tilawah di sini bermakna mengikuti, al-i'tiba. Ini dalam tafsir As-Sa'di ya, kitab yang saya pegang ni. Mereka menghalalkan yang halal, mengharamkan yang haram. Artinya baca bukan sekadar tajwid, bukan sekadar taranum, bukan sekadar maras. Itu apa? Yang halal dihalalkan, yang haram diharamkan. Masuk apa dia? Tentu melalui faham. Sebelumnya tilawah. 2 ti di situ. Dah ada tafahum, tilawah, tafahum. Bawa haqqa tilawah. Terus kata Sa'di lagi, mereka melaksanakan ayat yang jelas. Ada nanti kaedah namanya muhkam, ayat yang clear. Ada ayat yang clear. Agak susah dipaham. Ini guys sikap kita. Ada nanti nama pelajaran Ulumul Quran, muhkam,
Muhkamat itu ayat-ayat hukum, ada nanti disebut sebagai ayat mutasyabihat, ayat yang secara implisit tersembunyi. Allah turun ke bumi. Ini kan yang nak bahas. Itu mutasyabih. Ayat Allah mendengar, melihat. Ini kan dengan melihat. Macam ni adab dengan ayat ya. Ada adabnya. Bila ayat-ayat mutasyabih, ayat-ayat yang tersembunyi, susah dipaham kita, pertama, imani. Kalau ulama salaf, mereka hanya sekadar memahami apa yang telah dijelaskan oleh Nabi. Ya aja. Lepas daripada ya, hanya sikit. Allah turun. Bagaimana turun? Saya boleh tanya. Turun. Turun yang kita mafhum ya itu saja. Hakikat turun menurut Allah, bukan menurut kita. Itu salaf. Nanti Allah istiwa, bersemayam di atas kursi. Macam ni kursinya Ustaz? Jangan tanya. Imam Malik pesan kepada kita, beriman dengan ayat itu wajib. Meyakini ayat itu kewajiban kita. Bagaimana situasinya? Jangan tanya. Dan ayat itu kata Imam Malik mafhum, dah dipaham. Allah mendengar. Mendengar di situ pakai maha. Maha mendengar. Maha melihat. Nah, ini yang perdebatan para ustaz. Nah, saya pribadi menggunakan kaedah salah. Apa yang kata ulama? Generasi pertama, kedua dan ketiga, itu saya ikut. Kalau anda nak mentafsirkan, silakan. Saya tidak mau menafsir. Beriman saja bagaimana wallahu alam. Kita laisya kamis lihi. Allah tidak serupa dengan apa? Ayat muhkam, ayat tentang hukum yang jelas, haram itu haram, halal itu halal, itu muhkam nama ayat-ayat hukum. Nanti kalau dalam subjek pelajaran tafsir ada namanya ayat muhkam, ayat hukum. Ada nanti dalam ulumul Quran belajar tentang ayat mutasyabih. Ayat yang secara implisit tersembunyi makna. Bagaimana kita belajar ayat tersebut? Tadi Allah mendengar, Allah melihat, Allah turun. Allah turun ke bumi sepertiga malam. Ini kan Ustaz? Kalau kita naik ke atas ada malam ada siang kan? Susah, jangan pergi ke siang. Punya di logik, hati-hati. Itu dalam agama keluar falsafah. Agama itu sesuai dengan akal, tapi agama jangan diakal-akalkan. Itu falsafah Islam. Ini sesuai dengan akal, tapi jangan diakal-akalkan. Dan jangan semata-mata maki akal. I think lah, ya. Hati-hati ya. Semua nak diakal. Mesti boleh. Kan saya bagi contoh. Coba akalkan kentut. Kita belajar kentut pagi tu. Untuk belajar kentut ada 3 tahapan. Bau, bunyi, rasa. Boleh kita tu pagi tu. Itu dalam fikir nak. Bau, bunyi, rasa. Ada hadis menerang, ada orangnya was-was. Ada rasa kentut. Kita tanya dua. Ada bunyi sih? Okay, rasa ada. Ada bunyi sih. Yang kedua, tag lagi, scan lagi. Apa? Ada bau sih. Apa pakai scan? Hidung, mata siapa scan? Siapa? Hidung juga. Apa kata orang, setinggi-tinggi kentut, setinggi hidung. Yang nganggap paras tu, nggak dapat detect nak. Mata siapa cek? Ni kentut katanya, bergumpung-gumpung, keluar nun. Tiada. Bukan mata scan hidung. Baik itu Allah beri basyar. Sama. Itu ni, deria bau. Dekat cik. Lihat. Bau. Dengar. Rasa. Lingkah tu semua. Cuba bayangkan kalau tu lingkah pakai tiap. Oi. Allah ngatur tu pun unik. Ini kalau saya ngajar makrifat. Bukan makrifat yang di luar lah. Bagaimana mengenal diri.
dengan walaqad karamna bani Adam, kami ciptakan muliakan anak Adam, wa hamalnahum fil barri wal bahri, kami bagi potensi untuk dia mengolah daratan dan lautan, wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila, kami muliakan manusia atas makhluk lain di atas muka bumi ini. Itu penciptaan manusia, disebutkan karam, itu dimuliakan. Saya kembali, maka hak tilawah di sini kata Sa'di, orang yang memahami ayat, mengikuti ayat tersebut, okay, bukan sekadar membaca. Itulah orang-orang yang bahagia di antara ahli kitab yang mengetahui nikmat-nikmat Allah dan mereka mensyukurinya. Mensyukuri dibagi kitab, sepatutnya ini sindiran Allah kepada Yahudi. Kita orang dah dapat dah. Nasrani begitu juga, ada Injil. Yahudi kita ada Taurat. Sepatut bersyukur. Dan nikmat yang paling unik juga dalam tentang beriman kepada kitab ini untuk Bani Israel terutamanya, dalam tafsir Ibnu Katsir dikatakan nikmat mengetahui tentang Nabi. Okey? Dannya dulu tahu. Dibanding dengan umat-umat lain. Khabar tentang Nabi Muhammad. Apa dalam Quran ada? Ada yang tahu? Ya'rifunahu kama ya'rifu abna'ahum. Mereka tahu tentang Nabi Muhammad itu macam anak dan nyempun. Di sini lahir, bila lahir, di raya watak. Tahun bila. Oh, tahu semua. Okey? Cuma saya tahu sini ayatnya. Saya pun saya tahu je. Ya'rifunahu kama ya'rifu abna'ahum. Okey? Kemudian syukur. Khabar diberitahu dulu. Berita first hand kalau istilah bahasa kini tu. Yahudi first hand. Tapi nya manipulate. Tu peranginya dengan kitab. Sama ada menyembunyikan, menyelewengkan makna, dan mereka tak acuh dengan Taurat. Sebab itu saya ingat ketika mereka di Madinah zaman Nabi itu, keturunan dannya tu, dengan Taurat aja si beriman, apa diharap dengan Al-Quran. Sahabat dan Nabi berharap mereka untuk beriman kepada Quran. Taurat aja pun ugu-ugu depannya si beriman. Apa beza Quran dengan Taurat? Saya nanggap turun aja nuzulnya. Taurat turun berapa lama? Gunung Tursina. Ayatnya? Dah kan sebelum warafa'na fawqakumut tur. Tur itu kan Tursina. Walaupun penterjemahan umum mengatakan gunung. Berapa hari? 40? Ada ayat? Ingat? 40 hari. Quran turun berapa? 22 tahun. Taurat 40 hari aja di Gunung Tursina. Quran turun 22 tahun. Ada yang halus lagi 22 bulan. Ada yang halus lagi 22 hari. Ji. Ini. Jadi keistimewaan mereka dah Quran turun ugu-ugu depan daknya. Kalau zaman Nabi Muhammad, Quran bentuk macam tu. Bila terbentuk macam tu? Zaman Osman. Zaman Osman baru ditulis, dipolah wakaf, baru dibaris. Sebelumnya, Quran tulisannya siada baris, siada titik, siada wakaf. Dia nak baca Ustaz. Ya, orang Arab, dia tahulah. Ketika zaman Osman, maka ditulis. Dingkah segala. Zaman kita tu dah ada yang namanya wakaf ibtida. Kan? Makin canggih. Engkah kala lagi. Senang nak baca? Senang. Walaupun saya tu ego. Simak makin cermin mata. Nak baca tak rapat-rapat. Okay? Tahu dia pun si clear. Itu nak cermin mata. Jadi, dalam ini mensyukuri kitab yang dikurniakan kepada mereka. Rasul dan mereka tidak membeza-bezakan. Jadi,
Yahudi yang membezakan bila keterangan tentang Nabi, tentang Rasul dan yang membezakan dengan Musa, iman mereka masih belum clear. Dengan Nabi Muhammad apalagi. Kita ayat Al-Baqarah madah kita dengan Nabi jangan membeza-beza. Ada ingat ayatnya? La nufar rikubaina. Al-Baqarah akhirnya. Kita jangan membezakan. La nufar farku. Maka mereka itulah orang-orang yang beriman secara benar, yaitu orang yang betul mengikuti Quran tadi, membaca, memahami, mengikuti. Dan kami berkata kami beriman kepada Taurat yang diturunkan kepada kami, namun kami ingkar terhadap Quran yang datang setelahnya. Oleh itu Allah mengancam mereka dengan firman Allah, wa may yakfur bihi faulaika humul khasirun. Barang siapa yang ingkar kepada Al-Quran ini, Allah ancam kamu termasuk orang yang rugi. Artinya mereka sepatutnya beruntung tapi rugi. Kenapa? Tidak beriman dengan Quran dan tidak beriman dengan risalah yang dibawa oleh Nabi. Terus ayat 124. Tapi tadi saya dah janji 123. InsyaAllah pertemuan akan datang kita bahas 124. Okay. 122, 123, 124 untuk kita tutup kisah Bani Israelnya. Dah kata orang episode ending. Sebab nanti akan diceritakan tentang bagaimana Bani Israel itu Allah masih lagi beri pengharapan. Tidak semua adanya ingkar. Juga sindiran untuk orang Nasrani. Sama juga. Masih Allah beri harapan dengan mereka di penghujung ending cerita. Sebab 120, 21, 22, 23, 24 kalau kongkot, kalau belon tu dah nak landing. Kisah Bani Israel. Masuk kelak kisah Nabi Ibrahim, kita dah putus tapi ada sambung, connect. Jadi putus connect Ustaz. Dia dah bicara tentang datuk nenek moyang datnya. Kalau Nabi Yakub, keturunan Nabi Yakub Bani Israel. Atas Nabi Yakub ialah Nabi Ibrahim. InsyaAllah kita akan kaji pelan, jangan berebut habis tu. Dah ngingat yang lain dah dekat-dekat tu. Jadi ajak untuk kita pagi ini, mudah-mudahan dengan Quran kita faham, kita ikuti haqqa tilawah, memahaminya, mengikutinya dan bersikap bertindak menurut konsep Quran sehingga kita menjadi generasi jinil Quran Nufarid, generasi Al-Quran yang unik insya-Allah. Mudah-mudahan bernaungan dengan Quran. Kita tangguh. Subhanakallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha wal asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.